Shalom, Horas. Amanginang tabu kama mulai pamigota taparada marohata. Hari ini kita dihantarkan oleh Tuhan memasuki minggu Advent ketiga. Kita diberi kesempatan untuk mempersiapkan hati kita dalam penantian yang setia untuk merayakan kelahiran Tuhan Yesus dan juga kedatangannya kembali. Pada minggu Advent ketiga ini, kita dibimbing oleh Tuhan dengan pemaknaan akan sukacita. Firman Tuhan pada minggu Advent ketiga ini menitik beratkan perenungannya akan sukacita besar yang tidak pernah terbayangkan oleh umat manusia bahwa Allah mengaruniakan anaknya yang tunggal untuk menjadi tebusan bagi banyak orang. 1 Korintus 2 ayat 9. Tetapi seperti ada tertulis, apa yang tidak pernah dilihat oleh mata dan tidak pernah didengar oleh telinga dan yang tidak pernah timbul di dalam hati manusia, semua yang disediakan Allah untuk mereka yang mengasihi Dia. Kita akan menyalakan lilin Advent ketiga, yaitu lilin yang melambangkan sukacita yang Allah sediakan bagi kita orang-orang yang percaya kepadanya. Betapa sukacitanya kita, karena kita tahu bahwa kita memiliki hidup yang kekal di dalam Kristus Yesus, Tuhan kita. Kiranya kita senantiasa dipenuhi dengan sukacita yang kemudian menjadi pembawa sukacita bagi semua orang di sekitar kita. Jemaat yang dikasihi Tuhan, marilah kita mendengar firman Tuhan di minggu Advent ketiga ini. Yesaya 35 ayat 1-2. Padang gurun dan padang kering akan bergirang. Padang belantara akan bersorak-sorak dan berbunga. Seperti bunga mawar, ia akan berbunga lebat. Akan bersorak-sorak, ia bersorak-sorak dan bersorak-sorai. Kemuliaan Libanon akan diberikan kepadanya, semarak Karmel dan Saron. Mereka itu akan melihat kemuliaan Tuhan, semarak Allah kita. Yesaya 35 ayat 3 dan 4. Kuatkanlah tangan yang lemah lesu dan teguhkanlah lutut yang goyah. Katakanlah kepada orang-orang yang tawar hati, kuatkanlah hati, janganlah takut. Lihatlah, Allahmu akan datang dengan pembalasan dan dengan ganjaran Allah. Ia sendiri datang menyelamatkan kamu. Yesaya 35 ayat 5-6. Pada waktu itu mata orang-orang buta akan dicelikkan dan telinga orang-orang tuli akan dibuka. Pada waktu itu orang lumpuh akan melompat seperti rusa
dan mulut orang bisu akan bersorak-sorai, sebab mata air memancar di padang gurun dan sungai di padang belantara. Zakaria 9 ayat 9 sampai 10. Bersorak-soraklah dengan nyaring, hai putri Sion. Bersorak-sorailah, hai putri Yerusalem. Lihat, rajamu datang kepadamu, ia adil dan jaya. Ia lemah lembut dan mengendarai seekor keledai. Seekor keledai beban yang muda. Ia akan melenyapkan kereta-kereta dari Efraim dan kuda-kuda dari Yerusalem. Busur perang akan dilenyapkan, dan ia akan memberitakan damai kepada bangsa-bangsa. Wilayah kekuasaannya akan terbentang dari laut sampai ke laut, dan dari sungai Efrat sampai ke ujung-ujung bumi. Titus 2 ayat 11 sampai 13. Karena kasih karunia Allah yang menyelamatkan semua manusia sudah nyata. Ia mendidik kita supaya kita meninggalkan kefasikan dan keinginan-keinginan duniawi, dan supaya kita hidup bijaksana, adil dan beribadah di dalam dunia sekarang ini, dengan menantikan penggenapan pengharapan kita yang penuh bahagia dan pernyataan kemuliaan Allah yang maha besar dan juru selamat kita, Yesus Kristus. Filipi 4 ayat 4 sampai 5. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan, bersukacitalah. Hendaklah kebaikan hatimu diketahui semua orang. Tuhan sudah dekat. Kita bernyanyi. Dia akan kembali lagi melawan umatnya. Kemuliaannya nanti akan nyata semuanya. Bersiap-siaplah, nyalakanlah pelita, menyambut Tuhan kita yang datang segera. Kita berdoa. Tuhan kami Yesus Kristus, saat ini kami memohon kepadamu agar Engkau memulihkan sukacita kami. Bantu kami agar dapat mengikutimu dengan segenap hati kami. Nyalakanlah dalam diri kami rasa sukacita yang meluap di hati kami saat kami membaca firman-Mu yang mengingatkan kami tentang siapa Engkau dan betapa Engkau sangat mengasihi kami. Biarkan sukacita yang kudus ini juga memenuhi kehidupan orang-orang di sekitar kami. Semoga sukacita dan damai yang daripada-Mu yang melampaui segala akal menyertai kami, terutama saat kami mengakhiri tahun yang terasa sangat menakutkan dan tidak pasti ini. Kuatkan hati kami dengan pengetahuan bahwa bersama Tuhan kami dapat hidup dalam sukacita dan damai yang sempurna, apapun keadaan kami. Kami berterima kasih atas sukacita dan kedamaian yang Tuhan berikan. Amin. Kita bersatu teduh sejenak. Marinde Mahita. Ayah sini
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amin. Endehon hamuma debata, puji hamuma guarna, paledes hamuma dalan di ibana, na marhureta di halongonan, Jahoba do guarna, jalamar olop-olop mahamu di jolona, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, ajar hormatu hami aturanmu, unang tadikon hami. Patonggor mamatan nami, asau tanda hami hatuau nami nasian hoi, pargogoi hami marhite-hite hatam. Padau masian hami nasa poda nalipe, saya toguihon mahami diak kadalanmu, asau tanda hami ho hal nguluan nami, mana mengulu, manang mate pe hami. Marhite-hite Tuhan nami, Yesus Kristus anakmi. Amin. Hundul menam. Advenido litikion, namar saring arbitanon, ikon rade moroni, manatang si paluai. Adven, adven, naroma Tuhani, atong tagaman. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik palimahon, satu patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martuaho jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pauwaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatindakon hatana sotutu maralhon dengan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan niroham dongan saripe ni donganmu, manang naposana bawa, manang naposana boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna, atong rap maido gogo mahitasian Tuhan debata, lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Di
Tato poti madosata di joloni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si rohana sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mengasahon hati goran nami. Na mengasahon asini roham nagodangido. Saya asi maroham mida sandok bangson nami. Se sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasasani dosa. Songonon do hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tu au, hamu akan naloja jalan nasorat. Hupasonang pe hamu. Buat hamu ma au gaku tu hamu. Guruhon hamu ma sian au. Ai na lambok do au jalana serep maroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do au gaku jalan yang do dohot nahu papor santon. Asa ngapan ma di debata na dikitjang. Amin. Sada doana umuli siana sagoari doani tuata Jesus idona umuli doarmi tuhaki olani do endeki doarmi Jesus ki do pamalum rohaki si palua dogoanu saat malua kondiki nasaranteni si bolis ikon sega bainoni doari tuhaki orani do neneki doari Jesus ki do pamalum rohaki Hatani debata turpuk ni ari mingguan. Imana nienet sian buku persamen bindu walu pulusia mamu kamai sian ayat sada saatro di ayat sia hujah matu hita. Ende si podaon sian si etan anak ni si Esra. Sai ende honok kuma asini rohani Jehovah saleleng lelengna sai pabotohoni pamangakuma hasitongan mi masudut-sudut. Ain nikudo. Sai lam menjadi hotdo asini rohai saleleng-lelengna marojahan di aka banua gijang do hasitongan mi. Nunga hubahan padan tu napinilit ni rohaku nunga pola uhuarihon tu si Daud naposoki. Ro di saleleng ni leleng nado pabotohon pahoton ku pinoparmu jala paulioku habang sami marsudut-sudut sela. Jadi dipuji aka banua gijang do halongangan binahenmu ale Jehovah. Nang hasitonganmu diluhutan ni aka nabadia. Aitung isema dio awang-awang tu doson Jehovah. Tung isema sian aka anak ni debata doson Jehovah. Debata nasokal situtu diluhutan ni aka nabadia. Jalatongam mardopun sude akan nahumaliang ibana. Ale Jehovah debata Zebaot. Tung ise ma songoko pargogo ale Jehovah jala hasitonganmu humaliak ko. Ido sahatna martuado akan natu mangihon hatani debata jala nompe opsa. Amin.
Mari dia mahita buku yang dia 467. Asiniro hambu puji Allah manubusta di paias torohaku gabe sorangan Tuhan ingananu rohanami kondimi manggoi pake dohot ngolunami gabe ula-ulami sai papulik rohanami gabe pangoloi diho asa marsa halahami amata tindakan ho ingananu rohanami kondimi mandohi pake dot ngolunami gabe ula-ulami. Taha tidak kon ma ha porseotai songon na hina tindak kon idongata saha porseon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona suatu dosan na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana dinubuhoni Semaria na gabe-gabean sianto di parbadia adoran soabubuhan. Ido tu hata na tu mau na bernit di panguhumani selatus na mati terpajau di mana dia opinar silang na tua tu mana torudung di tanom na mulak manguru dari patoluhon na mana itu surgo lau hundu tu siamu di bata Jehovah amanai pargogona suatu dosani disimai bana pai malak suku tu tanoon manguhumi halak na mangulu doh tamate au porsea di tondi parbadia jala adong sadahuria na badia huria hato pernah Kristen akan abadia dohot di asasani dosa dohot di ataina mandok mulak mangulu sogot daging halak na mate dohot yang uluan na sorat sudah amin hundul mamang Kor NHKPB Bandung Reformanda Sektor Dago dan alumni. Yes.
Horas, selamat hari Minggu, Amang dan Inang sekalian. Horas. Saya akan membacakan warta jemaat bagi kita. Nama minggu hari ini adalah Minggu Advent yang ketiga. Topik bagi kita adalah Dapotan Asinirohadoho di Debata. Mengenai poin 3 persembahan, pada hari ini Minggu 15 Desember 2024, di ibadah 7.30 dan 10 serta 16.30, kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk kuria pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop lagi khusus untuk dana sosial atas meninggalnya Inang R.L. Tampu Bolon Boru Samosir. Sekaligus sebagai ralat, di buku acara kita tertulis untuk dana Natal dan Tahun Baru yang sesungguhnya adalah untuk dana sosial kepada keluarga Nyonya Tampu Bolon Boru Samosir. Poin B, persembahan bulanan dan perayaan tahun. Sehubungan sudah memasuki bulan Desember, maka kepada seluruh jemaat HKBP Bandung Reformanda dihimbau untuk memberikan persembahan bulanan dan perayaan tahunnya. Untuk informasi lengkap dapat menghubungi Bendahara Huria Sintua Edita Pasaribu Boru Gultom. Poin keempat, ibadah sekolah minggu dan ibadah remaja. Terhitung sejak hari ini Minggu 15 Desember, ibadah sekolah minggu bergabung bersama dengan orang tua, dan ibadah remaja terhitung mulai 22 Desember akan bergabung dengan ibadah umum, ibadah pagi 7.30. Layanan penukaran uang dalam rangka Natal dan Tahun Baru oleh Bank Indonesia. Pada hari ini, Minggu 15 Desember 2024, mulai pukul 8.30 sampai jam 13.00, bertempat di area Gereja HKBP Bandung Reformanda, Bank Indonesia akan memberikan pelayanan penukaran uang bagi jemaat HKBP Bandung Reformanda. Sumbangan alat-alat kebersihan dari Paduan Suara Glorius. Dalam rangka perayaan Natal Paduan Suara Glorius, yang telah dilaksanakan pada hari Jumat 13 Desember 2024, maka Paduan Suara Glorius menyumbangkan alat-alat kebersihan untuk gereja kita. Terima kasih bagi Paduan Suara Glorius. Latihan KOR gabungan untuk Natal 25 Desember 2024. Pada hari Natal pertama, tanggal 25 Desember 2024, kita akan bernyanyi bersama dalam KOR gabungan jemaat di ibadah pukul 7.30 dan 10 WIB. Untuk itu kita akan latihan bersama pada hari ini 15 Desember dan 22 Desember setelah ibadah pagi dan ibadah siang. Seluruh jemaat diharapkan ikut berpartisipasi dalam latihan tersebut. Berkenaan dengan hal tersebut, maka acara salam-salaman dengan Amang Pendeta dan liturgis setelah ibadah ditiadakan. Jadi jemaat langsung diundang untuk mengikuti latihan gabungan. Sakramen Baptisan Kudus. Pada hari Kamis 26 Desember 2024, jam 10 WIB dalam ibadah Natal kedua akan dilayankan Sakramen Baptisan Kudus bagi jemaat yang ingin mendaftarkan anak-anak yang akan dibaptis agar dapat mendaftarkan ke sekretariat gereja pada jam kerja pukul 9 sampai pukul 17. Dengan membawa formulir pendaftaran yang bisa diminta di sekretariat gereja kita. Ucapan selamat ulang tahun. Parhalado dan jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 9 sampai 15 Desember 2024. Kepada Amang dan Inang atau Naposo Bulung yang hadir pada saat ini yang berulang tahun di antara tanggal 9 sampai 15 Desember, kami undang untuk berdiri. Ya, tetap berdiri, Inang, Amang sekalian. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun tertulis dalam Jefanya 3 ayat 17. Tuhan Allahmu di antaramu sebagai pahlawan yang memberi kemenangan. Ia bergirang karena engkau dengan sukacita. Ia membaharui engkau dalam kasih-Nya. Ia bersorak-sorai karena engkau dengan sorak-sorai. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Laporan keuangan kita selama 1 minggu ini, kita mendapatkan persembahan dari Amang dan Inang sekalian. Total penerimaan keseluruhan sebesar Rp90.645.000.
Sentralisasi penerimaan untuk kuliah sebesar Rp22.789.150. Sentralisasi sebesar Rp16.707.350. Pembangunan sebesar Rp1.548.500 dan lain-lain sebesar Rp49.600.000. Demikian warta jemaat pagi kita. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Oras. Oras. Hosiana pardogoi, abisa sude o Tuhan, asaga berpagoloi, abina di pardangolan, di hadam lagengani, asapina tulusi. Hosiana anani, ematanaga bejolma, lopot mahuriami, asasai tongkong mertua, sangat madioni, Dami nilibatana sumurung sian saluhuk na roha. Ima mangaramoti akka ati-ati dohot pikiran mu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuda amang dainang hanggina pinaribot. Uduk kami matuhita. Selamat Advent madihita salutna. Mulai tema di Tuhata akka manginang ala di Advent parjulu padua hodang isok kami tutu. Di apit patuluh no pihami, jadi mulai tema di salut ruas ni huyata Bandung Reformanda nang songri sadu huria nama nang Yakobui marjalan di sinuri gudang Pak Ono Pulupituhon di seminari si Poholot Tarutung jalan marjalan di pamiliton di pimpinan di periode 2024-2020 boy tutu sahatu 22 preses melupi sahat hami kadang di pukul 2 menugut ala adong akka putaran kedua alai marjala do mace une dinggan jala hipas de sudi akka parsinudi nang san huriata pena do inang sitawihani buitol hastu huriat tahun ima buah-buah nami akka amanginang di bagasan lasni roha atong hatani to hatta di Advent na patuluhonon imasian Evangelium Lukas biduna parjolo mamukamay sian ayat 20 onom saha rodi 30 halu tapayuti hutma di bagasan rohat taganup salpu onom bulan disuruh de batama par di surgo Gabariel tu Nasaret ima sada huta di luat Galilea manopot sada anak boru oroan ni sada bawa na marguar Joseph na siap poparan ni si Daud si Maria do Goarna laho mamasuhi jabunai ninnama tabi diho naniasian didongani Tuhani maho alai tarsonggot do nasida ubigi hatai ninna rohana do parsatabia dia doi ulaning jadi dok surusuanima tu nasida unak komabiar ali Maria ay dapotan asini roha doho di debata. Gabi-gabian maho tubuan anak maho Jesus bahenommu guarna. Balgama ibana muse guarod do ibana anak ni natumibuli. Lehono ni Tuhan debatado tu ibana habangsa ni si Daud amanai. Rajaan na do poparan ni si Jacob sa liling-liling na. Jaladang marhaujungan harajaw nai. Idok si Maria mamadok suru-suruani, songod dia ma pangalahon ni
aiso adong hutada bawa. Jadi dia lusi suru-suruani manasida, songgo panito di parbadia maho, jalalingguman ni hagugoon ni natumi bulidoho, ala ni nabadia dohonon natubui anak ni debata. Ia si Elizabeth si solhonmi nasa ituai, naung di goar nahol, marhanguluan anak do, pa onom bulat ma nuaing. Aidang adong naso tarpatupa di bata, gabidok si Mariama, naposo ni Tuhan idoaw, say saut matuaw songon nanidok mi, dungi ditadikon suru-suruanima nasida, ido nang sahatna. Huriata di bagasan las di roha, asa adventum, sian bahasa Latin, masa penantian, jala nunga takas tajalo songo diedo dinaung disurako do naung tajalo Yesus Kristus gabi haluota juru selamat jala idora mau lihati di debata boy sorang nang tuhata Yesus Kristus tu tano batak marhiti akka parbarita nauli di 110 tahun nasalpu di 7 Oktober 1210 sada. Ima akka amang inang naung majalo asini roha hita kemurahan Allah siang debata di bagasan Kristus Yesus laos masa di advenora akamang masa penantian masa persiapan di hita di tapes tahun si palua alani dang dono tahasumalan manang peringata sabing Natal manang momentum Natal radohonota akamang inang ima las di roha di jaminan hanguluan naung roh tuhata Yesus Kristus gabe Tuhan si paluahita garansi keselamatan nuaing garansi keselamatan sugut nunga radidi hita marhite asini roha kasih karunia Allah karena kita sudah terima kita sudah menerima beroleh kasih karunia Allah. Laos ido akka amang di masa advenon, laos menanti hita di adven na paduahon, ima adven marmaranata hita, di haroron itu hatta Yesus Kristus padua halihon. Sekaligus adven alai laos adven paduaho kita, marmaranata hita, akka mang inang. Ido las nirohatta mamistahon, akka adven, dohot nadaing pesta honota di hari pesta 24, 25 dohot di akka penyambutan di akka hari pesta perayaan hari Natal mengingatkan Bapak Ibu momentum Natal sangat indah sukacita Natal sangat indah idora ala rosi palua ala nunga rosi palua di bagasan nguluta outsorosi palua bagaimana dunia dengan paradigmanya mungkin tidak akan berubah mungkin juga kita orang Batak kalau tidak lahir Kristus 163 tahun yang silam apakah kita bisa mengecap begini Bapak Ibu apakah bisa kita melihat orang Batak pada umumnya sudah go internasional. Jadi masih tuhu ni barita nauli, masih tuhu naung tajalo Kristus Yesus haluota ima gugota pinaborhat ni akka barita nauli tangiang di tonga-tonga ni nang nguluta. Atong las ido nang dijamita sadarion di paadar dihita di natabigenak kaninga di turpukon di minggu Advent patuluhon. Adong toda tolu si pasahatota si pasaton nami ima di hita gabe jamita na mangulu dia kanau begisa parjolo dapotan asini roha di debata engkau beroleh kasih karunia Allah ido nandok ni nang pardi surgo Gabriel tu tonga-tonga ni nang sada perempuan namargoar Maria engkau beroleh kasih karunia di hadapan Allah unak koma biar ali Maria dapotan asini roha doho di debata sebab engkau beroleh kasih karunia di hadapan Allah imana parjolo alani damang dainang bukan hanya Maria sekarang yang mendapat
mangnajolo dapotan asini roha, tetapi nunga sude padohanon dakula tu si Maria be alai nunga sahab be tu hita marhite hapor siota naung di pasahat di batatu hita molo tahapur siai songon si Maria di hapor siona nama jalo asini roha kasih karunia Allah atong hope damang dainang hita salhuna nang majalo Kristus haluaona nunga dapotan asini roha kita sudah beroleh kasih karunia atong ngalas berhata akamang kita sudah menerima kasih karunia kemurahan Allah di tengah-tengah kehidupan kita di tengah-tengah orang Batak atong di pasahat tu si Maria takas bohado didok di awal nakaningan di naparjului sia turpukon pos marohana pos rohani si Maria hapor siaudo di patujului bana mangatusi nani dok ni suru-suruani alanido takas dang lalap ibana alai bohado di hapor siona songo dia menjadi parjadian i dang adok kuta da bawa holan na di pauroh dope ditunangkan dengan Yosef alai bohado tutu nang parjadinai alani takas dok nakaningan dapotan asini rohama nang ibana ay sian di batado sia to di parbadiado jala anak di batado jala Jesus ma bahenommu nang guarna hapor siaon dang lukika di pasahat si Maria hapor siaon. Jadi idora kadang adong dari orang yang tidak mengerti mengatoi hapor siaon nidongan. Nah itu sangat viral dulu kemarin. Jadi kadang bohado yang paditanami inna rupani ya udahlah hauto doi di ibana. Kalau datang ada Yesus mereka siapa bapaknya inna musi. Siapa bidannya inna musi? Buah salapatan hapur siaw ni naso sa hapur siaw? Ya, karena itu hapur siaw do songo si Maria. Hapur siaw do mangatusi nani dok ni surusuani songo dia papar jadina unang mabiar ho ay songgopan ni todi parbadia maho. Itulah musterion Allah kepada kita karena itu iman harus kita dulukan semua mau mengerti seperti juga Maria ketika itu takas di bagasan nang nguluna di dok nang tu ibana di tonga-tonga ni nang hapor siaon ni ibana asa di dok surusulan una kumabiar ali Maria ay dapotan asini roha maho gabi-gabian maho tubuan anak maho Jesus mabahenommu guarna balga guarmu se ibana anak ni natumibul na memerintah saliling nililingna satu marmaranata advent paduahon ima haroroni Kristus paduahoni so dia mapangalahoni so hutada bawa songgopan ni todi parbadia maho jala lingguman ni natumibuli maho ala nabadia do honon natubui didok si Maria do say saut ma songon nani dok mi naposo ni Tuhani doau say saut matuau songon nani dok mi. Jadi apa yang dikatakan malaikat Gabriel perkataan itu jadilah saya adalah hamba Tuhan jadilah perkataan seperti yang kukatakan langsung doa kamagian hapor siau nibana mangatusi molope maolnyan siap secara logika kita. Budi bete tatu siak kamanginang di hatana julu hiduk molo burta rupani ibapi marburu duate buhado didok tardigi pinggol di dalan ay tardigi pinggol ni dalan do buru ni sianui aduh selaka ya. Jadi idorapi nahan tu si Maria karena Yahudi juga tidak memaunya seperti itu berdonon hukuman rajam tu si Maria karena dia sudah dikatakan berzina dia akan mengandung melahirkan anak. Bagaimana ini terjadinya? Alai hapur siaun do pangatusionna jumulo di pasahat ibana
na poso ni Tuhan ni duau say sau masongon na ni do mi nang tuau ido padohan ni ibana atong di barita nauli di hata ni tuhata nang saha tuhita akadamang dainang ikon hapor siaudo mga tusi di bagasan nang nguluta. Jadi tabereng buhado tutu di tonga-tonga ni nguluon nakaning tarsonggot ibana, jangan takut budura satokin alay di hapor siaw na di patujulo ibana budura akka manginang itonga-tonga ni nang selesai pilkada pemilu kepala daerah dako to mulu di Bandung nang masa berarti yang gue di Pono Baso itu sonong di halaman tor langsung dua dong serangan pajar, wow serangan pajar ate jadi tarsonggot kadang buhadu naing rodo ngai pei kadang mulai mendugu saat tubuh tarik adiga dorono aing serangan pajar ronate asa tor jinalo rupani boido tarsonggot ibana buhado jadi donaing adung dilenon dan waing. Bukan begitu Bapak Ibu, serangan pajar atau firman yang dikatakan malaikat Gabriel kepada Maria itu berbeda. Takas mulu petar songgot ibana, bui mangatusi di bagasan mulu nih hapur siauna. Hapur siaima nani dok ni dibata. Percayalah akan perkataan Tuhan. Jut bui do amang dan siat turo hata. Ado nasinakapan ni di bata di tonga-tonga ni nguluta. Di ngulu ni sasahalak bahkan bisa pikiran perasaan yang kita dulukan madungdung nasinakap ni di bata. Tapi di dok parpesal meni malubihu do tahilala di pabahinan ni di bata. Jadi si Maria nakaningan jak siat turohana alay torhapur siaudo di nguluna. Nuaing boha aka rencana perdalanan ni ngulut ta aka amang inang saha nang tutikion pursiado hita na di bata madongani hita na di bata mangalihon asini roh kasih karunia kemurahan Allah saha nang tutikion ikonido hapur siota budura aka damang dainang lansia buhana julu ati di kotong lumayan buhama son inung ni barupani di sikalang Ido moludok tua kapau pemuda di Jamu. Waktu kami disekolahkan bapak kami kekurangan marutangi do inu kuniku. Baru do dia nakon, ya dipakai pak yang ada. Aina soboi do tu nagi jembak. Itulah logika. Iman waing kedat waing. Ya dipakai opung itu yang ada. Ya kenapa yang enggak ada dipakai? Dak saya bamang. Mau lihat tuh sih. Dipakai yang ada Pak Seinda. Aduh, itulah logika. Dipakai anak-anak sekarang di generasi Z sekarang. Mereka mengatakan Bapak, Mama harus mengerti kami. Ini doang. Akan nggak beli biamang. Gabi hita indah mengerti dana nuaing di generasi Zeton. Aku atu si be. Tapi hita na julu. Kita do mangatusi mengerti bagaimana orang tua itu. Apakah ada? Adong do di puro-puronan wae. Adong do hepengna. Bator binado manubu rohana te. Dia do songon ba itu baru pani manang namili pinahan ninna. Manang songon naman cipiring, manang songon namana pujabu, manang nani buat ma pakaianon besinus sime. Ngai do natur ada apa ini maunya. Jala pinaingok do di pinalumba do ikan. Bapak, oma, Aryo manggarar uang sekolah, manur buku, wak kuliah, anggun waing, dana nuaing, tabot oma, Pak sekarang kami bayar uang sekolah, buku ya mang, tabunete. Pak sekarang beli buku, bah, murahnya ya tidak dana nuaing, iman logika. Murahian dana nuaing, seakan-akan ngagu hepek tadi lamari. Ima dia nuaing ala logika do dipakai nasida bukan seperti itu Maria. Jadi wahado bata paraliali ma akan aku tanuaing di generasi Z buah benon di perkembangan zaman nahatop mubah-ubahon bekolam tatu sima asa tangek nangek mata tugu nasida di hapor siau nasida asa takas unang logika alai hapor siau ma sudi mangatusinyan pardalanan ningulu ni akanakon akapahopu nuaing ima tadok lapatana
buhado hapur siang songo si Maria na di patu julu ibana mangat tusi halongangan di hatu tubuh ni si palia nang sorang nang di ibana takas Kristus Jesus gabe si palua alani dang boy hola pikira ra lau mga tusi akka masa depan ninguluta akka manginang iko kapur siyaw do dang boy hola pikiran pakilalaan perasaan na masa di portibion iko tumakas doi hapur siyaon tapa tujulo songon si Mariai di Heber 10 sada alay anggo hapur siyaoni pos ni roha doi dia kasihirimon jala pamotoan nato tu taringot tu nasoni ida laus ido nang di Heber 10 sadai buhado tokoh-tokoh iman mereka dengan apa yang dikatakan Tuhan akka hapur siaw na di patujolo ni akka tokoh-tokoh iman dalam Ibrani 11 takas doi ima hapur siaw na mangulu di pasahat nasida atong ido di pasahat tu hatta musena marhiti Gabriel iya si solhot mi na hol di guari si Elizabeth pa onom bulat to ma ibana laho mengandung di bortian ima si Johannes pabotohon dang adong naso tarpatupa de bata di bagasan nang nguruni hajol maun atau mulak kita akamang inang nang majalo asin roh kasih karunia Tuhan kemurahan Allah tadokma di bagasan nguluta dang adong naso tarpatupa di bata tiada yang mustahil bagi Tuhan kita yang memberikan segala sesuatu atong gamang dope huamang inang di tonga-tonga ni pamestahonota di ari Natalon di persiapan di Advent patuluhon tu pahopaton anungan saha tu pakubasyota di perayaan Natal ngarosi paluai nang tuhita mabuan haluaon mangalihon asini roha kemurahan Allah bagi kita. Idorado nami ba di Bonapan Sugit nang di daerah transisi pe mulo masa songunon Natal udang nete kutipan siya tunga-tunga ni Huriaon na odope kutipanon na hapi mulo halak batak kita mulo tumarga do tumarga ni hula-hula tardumubi torsika do hitamang nah alay mulo nga tortuhuria gubya nete karo pe na ni Huriaon akka kutipan na ima na walami hami di Bonapan Sugit kita anggo di kota dang masa biete dang masa betong las marohata kita sudah semua beroleh kasih karunia kemurahan Allah sudah kita terima. Mari Bapak Ibu dengan sukacita joy kebesaran Tuhan yang besar mari kita rayakan airo si palua mabuan haluaon dak taingot amanginang si Maria orang yang spesial kita juga sudah menerima kasih karunia itu. Sudah kita orang-orang spesial amang inang nang dapotan asiroha mulo sodiboto halak Kristen bimana orang-orang spesial yang telah menerima kasih karunia barak kuboto biate. Kalau kita sudah menerima kasih karunia kemurahan Allah berarti kita sudah orang yang spesial bagi Tuhan. Spesial Tuhan menjadi logos, menjadi firman kepada kita, menjadi manusia. Badang las rohata, nunga tubuh si paluai, tu portibion, membuka paradigma yang baru. Nunga tubuh si paluai, tu tano batak, 100 ono puluh tolu tahun nasalbu, membuka paradigma yang baru, merestorasi kita sebagai orang Batak. Nah tong dope, sadakania tiak kamang, sedong dope hita, okultisme. Padahal kita sudah mau ke abad 22. Yang mana sih orang Batak ini? Sonata viral nama saya. Ibai dope si patu, ibai bibel, ibai sigaret. Aduh, miris kan abang. Idope hapor siang ni halak Batak. Ngadang tu abad 22 hita. Masa adope na adong akka unsur hasipegun okultisme akka mangnang. Mari kita bermetanoia, bertobat untuk hal itu. Bahasa yang naik Kristus naung mangalihon asiroha
kemurahan Allah kepada kita. Ngai roro hita siak kahulumut Tuhan tiuron. Kita sudah orang yang spesial di dalam Tuhan. Songon si Maria. Nggak orang-orang spesial hitamang. Songon halak Kristen. Las marhata bersuka cita kita menyambut Natal. Di pamis tahunota. Di Kristus Yesus. Tuhatai di bagasan nang nguluta. Tong idolas nirhata. Tapi setahun, masa penantian, masa persiapan di Advent, doh pamis tahunota, di tonga-tonga ni nang nguluta, di pesta hari tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Karena itu Allah memiliki rencana yang luar biasa bagi kita, orang-orang yang spesial. Tiada yang mustahil bagi Allah, bagi kehidupan kita. Allah mencari hati yang siap dan taat padanya, yang mendahulukan iman. Mari kita belajar Bapak Ibu dari Maria, merespon panggilan Tuhan dengan iman dan ketaatan, percaya bahwa Dia yang dipanggil, bahwa kita orang spesial, ngadijo sudah dipanggil, Tuhan akan menyertai kita. Tuhan Yesus sudah berimmanuel, nungadongat tabi di bata, di tonga-tonga ni nang tahun. Karena itu tiada yang mustahil bagi Allah. Seperti juga gubahan nyanyian itu ya. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Referennya martai dia nanti di paper musik majong. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Baik majong mang par musiknya. Kalau referennya perhati tai dehon. Ku yakin lah menutup cerita teman. Yakin saat kau berfirman, ku menang saat kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh ditentukan oleh kuasa-Mu. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizatnya disediakan bagiku, ku diangkat dan dipulihkannya. Iman asir hatta kabang inang, naung dapotan asir rohita, atong berbagi asir roha mahita, nunga na spesial hita dito hatay atong taat mahita di pajuo di pamiliton ni debata marhiti Kristus nang tubo di huta Bethlehem tahala sumay nuaing sugot rudi sa liling na. Amen martang yang mahita. Tuhan mau lihate marohan nami songon si Maria hapor siyaw na di patujulo Tuhan tuho di pesan di hata sian sursuruan Gabriel naing dapotan asin roha ibana maul siat alay na poso ni Tuhan iduhaw say sauk masongon nani mi
hapur siaon di patujulu si Maria atau song ni mahami Tuhan. Napur sia diho orang-orang yang spesial na terpanggil na terjuhami. Dolon nami masongon si Maria na poso ni Tuhan ni dohami, na posom dohami Tuhan. Say sao malumo ni roham di ngulu nami atong dak pikiran, dang logika, dang perasaan huat tu si hami lau mardalani dalan ni ngulu nami satu dikion ala ikon hapur sion nami madiho debata Jesus Kristus to di porbadia mangatu si saluhutna di pardalan ni ngulu nami satu nuaing atong gabelas roh nami songon si Maria imahami di hapur siaon na mangulu takas di patujulu ibana atong song dia pi hamaolon do na dua pihami tuha tantangan saat ditikion ikon hapur siaon mangatusi mangalapati do mabay ngulu nami saat tutikion asa majadi sudi nang ngulu nami mau lihat roh nami Tuhan nunga orang-orang na spesial hami nang khusus nang terju hami tupajuon na badye atong huargai hami matuha tutupa juon nang spesial hami songon halak Kristen unang gabi magopo pa juon na spesial tu hami di tikion nang dilonho asin roham kasih karunia kemurahamu Tuhan takas mahupeo pami nang di bagasan ho hami nang jaminan nama notong di hami nuaing di portibion jaminan nama notong garansi hanguluan keselamatan di surgo hasonangan di pasat ho tu hami Tuhan di masa-masa ni Advenot Tuhan mengeradi mahami bersiap mahami Tuhan sian hapur sion nami mahupat julu hami laos mamis tahun di hari pesta 24, 25, 26 Tuhan ima hal balgomu nang rotu portibion manubus sami asadot kami taruli Tuhan dua Tuha totongon saliling nililingna di sukacita di joy na balgai Tuhan mau lihat ma rohanami di ho alis Jesus nang gabi logos nang gabi firman ho gabi majadi ho ujalo hami ho Tuhan si palu hami nang roh Kristus tano batak tubangson hami mga rorosyan na hulom tuhati uron gabi dibuka roha pikiran nami di pradigma nay baru sian hahulumot tuhati uron mau lihat maroha nami ho Kristus sorang tu tano batak marhite nang pajuot tuak kaparbarita na uli na julo nang opino mensen sa tu tano batak atong lasro nami Tuhan say huargaw kami ma akarencana na luar biasa dohot akahalungangan tiada yang mustahil bagi Tuhan di semua rencana kehidupan kami atong rohanami do naing siap di sietong Tuhan upasat kami ma ati-ati nami hapur siaon nami di si asa takas di bagasan ketaatan keuduhan hami na totong ho Jesus mar Immanuel nang di hami pasu-pasu aka program ni huriam dope Tuhan na naing si ulahon nami di Natal ama ina di minggu naro siadus ni rohanami Tuhan pasu-pasu ma do nang busa lose di parhalo do keluarga nang soni sekolah minggu na budari ali Tuhan sadalas ni rohanami marut ma Tuhan di pesta ni ama ina do diaka pamistaon nami 24 25 26 ahli Tuhan soni nang diaka program nuriam soni nang diaka kinerja ni aka parhalo Tuhan pasu-pasu ma di hadusan nang tu ari Jumahaton di hari Selasa Tuhan di las ni rohanami buat kami Tuhan di aka dongan nami na toras nami na tua-tua nami Tuhan di kelemahan tubuh nang ditikion ima yanakon nami Seva na tiona papahan inang nyonya ha panjaitan burhutagaul inang nyonya situa hutasoid burstonga amang cihuta julu inang idolok saribu berlubat tubing na tongot Tuhan mengikuti komotrafi porsiami Tuhan penjamahan pelawatan mulai Tuhan tuina namion asa tong marhama lumot tu amang emsiahaan tu nyonya eres si hombing bor pasaribu tu inang nyonya es cibarani bor manulang tu amang Julian Daniel tubing na totong Tuhan mengikuti dicuci darah porsiami Tuhan na dongan namu amanami margugos on keluarga kecil Tuhan na sida dopena do di palumian name met maciarga Tuhan pos roh nami di hamalumoni di amanami Julian Daniel Tobing di amanami dulu saribu inang nyonya es sirigar burut sinaga burtaba inang nyonya siturus burtabun amang simbolon amang di papahan amang amanulang amang hati si right
amang situa KM Panggabian, amang situa El Purba, amang JPM Tugatorop, inang nyonya Siturus Buru Sihobing, inang nyonya D Siturus Buru Sirait, inang nyonya R Pajaitan Buru Stopul, inang nyonya Huta Barat Buru Sirigar, amang WHS Tapubulun, amang Piterlina Pitupulu nang saat di Tuhan madohoti kemoterapi di Rumah Sakit Angkatan Darat di Jakarta, Ipetuha Tugonggoman ni asin rohamma nang amanami asa di proses pemulihan Tuhan, iakit dohami, macerganang amanami tonga-tonga ni inanami nang ianakon na Tuhan, nang ditikyon di amanami situa kastumorang diaka pemulihan di parnida Tuhan, sayhoma mangalehom majadi. Tuhan songni manang dinanami inang nyonya Simanjuntak berusaha Mosir dinarona budari Tuhan tu konsistori mangido tangiang Tuhan di operasi marsugut di Rumah Sakit Santosa Tuhan jamama lihat Tuhan hamalumon nang diaka tenaga medis marsugut aka dokter Tuhan diaka ubat na pinangan dinanami talumubi di proses ni operasi Tuhan tungho madoni Roma ho Tuhan tu tonga-tonga ni ruangan ni lama jama madoni Tuhan lehon ma diaka hikmat diaka tenaga dokter medis Tuhan lau mengoperasi nang inanami ima nang panggilan nami secara khusus Tuhan wa kami nang diinong nami Tuhan inang Tapubulun Puru Samosir dan Muhammad warap Tuhan pasu-pasu ma akan kona gudak tonggon na pinasaha ni inanami taga dinguluna Tuhan do tuna poso padi tabur rahasia turi taga di mahasiswa Tuhan gudak tonggon nang akana naneng padita di palumehon inanami i akana rekod di tonga-tonga ni aka ke mahasiswaan gabi padita Tuhan mau lihat ma nang di keluarga ni nanami lion gugu apul-apul di akayanakon na tinadikon na kapahop Tuhan di bagasan pos ni roha na siakoy mulo pe marsiak Tuhan ala hamati dudala perhitian lau madapoton ho di habangsa naung pinarademi Tuhan poso nami di saluk keluarga Tuhan nadapotan apul-apul pakirimon nang hapur siau di patu juluna sida songo si Maria molupe matian nang ina nami inung nami Tuhan nang di akaari na salpu Tuhan mangido hami di sudi akaulau nyamanami nanami di ruas ni huriamon pasu-pasu totong nguluna sida di bagasan akahai pason gajang numur doh las ni roha nang soni akada dana pe Tuhan bertumbuh berkembang nasida di jasmani nang hapor sion nasida tu juluan nyarion Tuhan mangido hami ya kana molok tahu saminggon pasu-pasu nasida di bagasan akalas ni roha nasida ditabani umur do pasu-pasu Tuhan mangido hami hase sani dosa hami urasi hami Tuhan asalam talup hami majalo hasi tongan ni barita nauli doho nang di pasu-pasum tabana hujalo hami di bagasan Kristus Yesus si palua hami amin tapuji Tuhata uhut maredehita tapasak mapilata Jerusalem, aina rodo
Sion, las rohan, Jerusalem. Aina rodo raja jami, padameon otokon, Sion, las rohan, Jerusalem. Anak Daud, Romaho, masuk bangsa, rajamu otot, damai maditanon, Hosiana Romaho, masuk bangsa. Hosiana Romaho, masuk rotu rohko, man mardame kondikon, laman jakon aroron, anak Daud Romaho, masuk rotu rohko. Tatangya koma peliata, ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni salhut, si lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauli utus, hupa saat hami masian na nilehomitu hami, pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus, di julom, pasu-pasu may jala ramuti, asahu parhasia kami pilianon, pati bulhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion, buhay marohanami, marhite-hite todim, asalam hutadda hami gudang ni si lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mau lihate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman hami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malumo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion, hanguluan siap hari, sisa madusan hami songo panisan hami,
di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangagung. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasaurhon madamena tutodim. Amin. Selamat Advent Madhita, Horas Madhita. Pinasak matu panitia. Kita langsung latihan kor bersama ya. Mana Bang Frandito?